Mhaoir agus bhórgiad fáiltéisteach go Páirc de Mhórdha, Cliiche de Leathcheannais na hÉireann sa Grád Idirmheánach Iománaíochta idir dún fearta cíl cuine agus champíní lein cuine an Teampall Uachtarach Drombán champíní na mún is a Bladáin. Na fórne mar a chéan si bheith Mhaoir is Síne agus is seara dáir an na bhí muintir cíl cuine na dahanárú an Teampall agus iad san na dulcan Páirce i ngansa tradiisiúnta cíl cuine más mailead an dumhas an ómra agus é san ins na strípaí sin é an gná festas a bhíon á chahabhaigh an Teampall Uachtarach agus dún bheart na Domhnaigh san a gansa dua don chuide smó ortha san. So dechar go leor na himreacha a léamh na gansa leis na stríchaí díana míad ar níhal inmh a trí áú ar glár ar ón glár atá an Teampall níl idir seacht ná idir a idir a ceithrdíag i gimar sinnéad colmóíon agus pólóíon so arú mór bháin arú súnaisechan san is nábeig feradahad slaat nábeig an néascara le idir a héindíag a chahabhaigh siúd pedí ó féileáin ní bheith pedí dulcan Páirce gortíag éag le féin le déanaí agus ní bheith sé réig don gléasa inú anna bhuiile agus anna chailúnta sin don Teampall is mar se réisiad chun Páirce. Sa cúlachas an Ciarán Seart an lína lán chúl tá Michael Lavery Cítóiríon captéin na fórne agus Díon Carú ar thaobh na Laoise clé. An san sa lína lecúil Neil Grant ar dheis Gavin O'Rion ar lár Bíl agus inis idir a fehadó Tony Corbett ar thaobh na Laoise clé. Lár na Páirce Diarmaid Grant agus Adam Ryan an lína lehasaigh Conor Fahey ar Clíochána bháin Paul Shanahan ar Clíochána eile agus atarthanis idir a fehhéan Mikey Griffin. Is leistigh dóibhsiúd Pat O'Rion ar thaobh na Laoise deise an lántasí nuainis idir a hochtíag Paddy Green agus ar thaobh na Laoise clé tá Luke Shanahan. A casa Teampall go taobh eile na Páirce tá imimeóirí dún fertatha siad istigh é bhfuil cína bháin na himimeóirí agus nána de go léir le chéile agus iad san na dulcan Páirce fémar a fógraíodh le líon na seachtaine. Sa cúlachas san tá Paddy O'Gáin an lína lán chúl Adam Byrne ar dheis Diarmaid Phelan captéin na fórne an bheirt lán chúlaí mar captéin ortha an san agus ar thaobh na Laoise clé Dara Coverdale. An san an lína lecúil tá Des Dunn ar dheis Paul Murphy lár Bíl Iarléach cíl chuine Iarléach a chúnta idir is sé a chahabhain uige agus ar thaobh na Laoise clé tá Dara O'Neill. An san i lár na Páirce tá Cathal Kearney agus Cathal eile Cathal O'Neill. An lína lehasaigh Robbie Welch ar dheis Dan Dowling ar a dad slat agus Sam Hayes ar thaobh na Laoise clé. An san sa lína lántasaigh tá Anthony Ireland Wall nach úntach an enimé sin. Anthony Ireland Wall in san chúine ar dheis Colm Phelan mar lántasaí agus Fionn O'Mahony in san chúine eile agus seasamí sin is as tuairimid mós chuí dá rán na bhíon.
Árán a bhíon seinte na himimeóí dul istachans na honnadathe dul cófadar is a déhlíne díon bínse an réiteóir am hallar na Páirce sin é fear na Gaillimhe sin é sin ó ain ó órán mór bhearí réig le túsachar le rodíonsa slúdas bailithe stachansa go Feart na Mhórdha I Bport don glehelsa áitir glethe canis na hÉireann le bóchtant ag na bútóiríanamh agus tá míad fé lántól agus seochóing muinte cílcúine ar an únsaí ar a géadún sí cosán tagad sé amach cófada le Robbie Branach agus tá scór ag Robbie Branach tréis 5 second díag don glethe do gún fata anna scórar fada Baltason ag dún fata ón cábhisteach agus anna scór feite an sannacha mar a déirmant lehasa a sé ríháchtach an dáir an lethe Leathcheannais seile lehimmir tin over Counson bhfuil sé mé haris sin drasnán ar héamhéile na Páirce tá go daid féad scór na tacht ón dáibh. Is sin buileach an Baltasa go lár na Páirce an áir na Loha Counson na titim fear an Teampall meach siar ach an Counson buinte uige agus blacála anna blacáil dianta an Baltasa an Teampall agus an Counson a chailiúnt ige Niall Grant amach haris an déhlíne speg builis lesa an do gún fata. Mar a déirim le Leathcheannais seile ar siúlar Feart bhrefnéanamh túrín bhuió agus éire óg an na carige múre ó hÉireann a bheith áiachint san ach tá míadne díú ar a ghlehasa idir hampíní na mún agus champíní lein. Council Garra Ishal isteach a dráil cólan san an réiteóir an areach agus chuna sé go raibh strachailte dhéanamh ar an dosaí an Baltasan agus builid séir áideach go inis ag dún feartach an dul chun cín a ríis. Héan na trucha ar chlár a scór, héan ar éan ar chlár a scór go ríise ach se seansan is ag dún fearta le heimach chun cín. An áras is buile an a bhór an Teampall caliún pedio féileáin san an Counson go áiris an drasnán I go bhhear leis an Animorsa Anthony Ireland Wall. Buile maccanis le tógad ag cúlbáide an Teampall Harlár na Páirce Counson titim ar an lína 15 méadar a teachta nús ach bhfuil sé tá sé stigan san a sé stig sa clibbert an áit éigen céhiúcha goach leis an Counson is sleanú ach an Counson curtha chun cín dianta go dasan san ag dún bhart agus iad san na tacht sin dún feart ar nún sínis Coundas an buntáiste ar fada go dosaíonn san agus féar a glanta ag Gavin Orion seachói buchalí Hibradáin ach an Counson léite níos fearrig a gosatóirin san anna gardan déhlíne réiteóir legat an imirt leanúnta raig. Steach sa chúine dianta go maith an gosatóir tras na héanse bhfuil an Counson bíáiní do scuilte lehansansa ag an Teampall ach anna cosint dhéanamh ag dún fearta chun an Counson an bail san na chorógoras agus seachúing amach iad an slitar ar a gomáin pas láimhe steach sa spás. Cluiche go maithnis tá cahal ó cearna cahal ceann mac Iomána an blantas í diana go maith anna asal fan ag fionna maithní a fadir an spiach agus áimsú scór áling an Baltasan ó fion maithní. Haine sé amach bhuail sé an slitar go nasplach as chaise ar héamh na citóige chun é chur haris a drasnán. Counsa agus léite ríis ag buchalí cílcine beagáinín níos snasta ina go éimethe gus in san tríómar go le atá feice going an Teampall féhrú hálan san anna gardan déhlína dianta go macha. Sin féin pasisteach sa spás seachúing is siad fear bháil chu a gaige dianta go maith a dolisteach bhfuil ní léh láh crochta na aoní mar sin seansás go a cúil agus mó anna cúil go dó ar fad an Baltasan don Teampall Uachtarach anna glúiseach agus haine sé cófada dí Pat Ryan ag deire chuir Pat bolog ar an angach gá scór ceir a cholín is a héan a héan ag an Teampall an 9-3 ag dún fearta agus bhfuil is agad sochró sé sin buchalí Hibradáin isteach sa chluiche mar bhíidir nervhíiseach á hoslig cuasaí ceanadómatá hin. Counsa Harlár na Páirce ceann mór fada titim ar a stúa beag chéach an Counson na bhailiú tá sé go dosaí fion maithní fuair sé an scór dénach a sé sin tucaige agus anna Hanson Baltasan
ag a bheallar Páirc Cathal O'Neill ach díanamh sé stigla sé ó heh an na scórála agus an council bheith bhóléaga. Seo chuig an Teampall. Teachtamach chun na lína lád Cluiche. Siar a héan an pass, isteach a lár bíl, siar dín Cúlbáir inis. Das toiste, sné mar éimirí an Teampall a gcónaí, ceann go lár na Páirce, smachtú dasan san, agus tagan sé amach cófada le Niall Grant ceann isteach sa spás, well, ní réabhacáil húsan sanna dhéanamh agus na cúlathe begar bheith níos cialmhire tagan a ceann san na nús, cófada le Páirc Green ón Leathcheannais agus an scór ag an Teampall an Baltasan ón bharg bhfuil idir a thuchtaí a chahabh Páirc Green ón Leathcheannais ar hÉireann na Laois lé. Leis cáraigh Paddy Ógáin leis a gceansa. Leis sé an ár Drona go dtíon Leathcheannais ar dhéis an ceansa titim ar an líne 15 méadar. An Teampall an Laoisteach san obair inis agus ar bí Laoisteach san spás atá an sacha anna gardan déim lína dianta go ma ag tosaí teachtá sa ciúnan san dara Coverdale. Well, bhí sé róchógraachta a bhar an uair san bhí sa rán ar a bhéad bharcáil a dhéanamh ach an san de hanig des dún trasna agus atartha de géaladar an Cluiche an son Pat Ryan, Pat a fuair an cúl agus teo seans ar inis ag an Teampall, mar a deirm Teampall Uachtarach a sé sitin san husan san I lár cúnta Hebridean fé scá slíomh félim an san lasmad a ghór le séile agus seansan is ag Leathcheannais leis a gceansa. Ní hen ceann is deise le tasnú, búilt ar a déobh líne agus ar an líne 15 méadar. Mhórdha go maithe agus an ceansan chur crín díreach idir na cúnaíige an a scór an Baltasan ag Leathcheannais. Well, bechas le dia tá scamil tacta nuas an isis agus chur sé sin scá héigean ar an ngrian atá scala isteach asúla an Cúlbáire sin Cúlbáire an Teampall Ciarán Seart san chluthe se go dtí seo agus bhfuil mátá sé de bhíbhuntáiste ar an Teampall ar thaobh amháin tá sé de bhíbhuntáiste ar thaobh eile na Páirce chum aga bhfuil I fiachad isteach ar cúl a déhile agus an gríon isúla na dosathe. An Cluiche céalte lár na Páirce. Seansan is. Ag dún Feart an ceansan chur Harris Drasnánach an tarna ceann chur amú an ceansan ó Cathal ó Cearna. Well, me sé a cáisiir na gén san Riviera na Himara Cíamíd. Ceansan teachtamach agus seachuing ceann fada ó bhuacalaí Hebridean. Isteach sa spás, ceansan léite agus léite go ma tosaí adal chun cíd, hanig an cumán trasna. Réitóir, rair baithig ar a ceansan an cumán a teacht osciún a ghúile agus beag seansan is ag an Teampall Uachtarach dul chun cín héana trí cosan le náide trí 8 nómad imirthe. Methe agus se seans ag Luke ó Seanacháin, Leathcheannais bhí an ceann eile fuair sé ó chéana bhí na bhaid níos dochran tá ceansa níos lár naí beidir well tían den slí idir lár na Páirce agus an taobh líne. Díreach leistigh den líne 15 méadar. Páirc de Mhórdha, fiachint go maithinmh, Páirc Tráchtaire sé he gcónaíach, well an áiríomh an ceansan búlta ag Luach Harris Drasnán, ní bhíh éige gurán má tá Páirc comás atá os ar ggóid sainmh do chluthe I seachtain na nullag. Ceansan le búla, tóiste, fada ag Cúlbáire Danesford sin Paddy Ógáin. Ceansan a fiocasús go anna gardan déobh líne bhfuil sé cumátaisteigh, tá sé cumátaisteigh ag Dara O'Neill. Fós a dul chun cín, seo dún feart a fiochan taid séireach ach an cumán a teachtaisteach féireann san chun an slitar a chun amach Harris a déobh líne a hálan de bhile an Páirc. Mar deirm slú deasan sa bhí buama ag dún fearta ag Canis lein o'r ffwrdd yn cawn ysar. Beidir skirta den áleohan sa bh gynne rató. A dúna hennig Richie Ógáin is dachar a Páirc yn cawn sa titim idir na cúlí agus dianta gama ag yn gúlbáire an bautas an Ciarán Seart agus an cawn sa na bhólamach Harris an Evelina Bertir
féhéine leitean san duine go pól Ómarachú íorla cíl cinenne agus Cluiche déanta geisiúd a dobredach an tubredach nach féidirlig éiscintansa nach félimsa anim éiscintach I lár na Páirce de sciaran vertacha isteach go dtí an slitar bhí lábhar a Drom an báta san bhfuil sé mithe well mar a deirm bhí buile traumbólteartha nuair a chaladar Paddy Phelan na lína seachtainna nó Paddy Phelan mar a thugann siad agus well cór Laoise chur ar a dobredach mar a deirm búmacha ag gine rató a bhí dún Feart an lásan agus hanig Richie ógáin Idirmheánach sé den Páirc an lásan chun iad stúrú haris an líne agus den éistóh bóchantar na córsan ó chathir Chiel cynne agus tá dún Feart na beidir gwyl sé cúidú sé bhíle lasmad an gáireach de bhúdar na cárach an village mar a thugann siad na Stefánig ag Leathcheannais Chiel cynnig búmach a dó a fethe le héana séideag. Bheitfáú lei sin gan áras mar is in nirig a dícháilíag dún Fearta ó rainn na sínsir hísan san ag gúnta an bharmar. Fós an cór Laoise chur imimeóir an Teampall an san an réiteoir sé ó ain agus siúlaisteach lár bail. Well, ní mai le héinge seo éiscint. Bhfuil an cór Laoise fósa chur ar a bhar atá gortathe tá cím onadaí hálan de Wellenbar duine Laoise nó duine banistíochta an Teampall Uachtarach go teacht trasnainis cím bhfuil Póla mar a chú teacht trasna comá fiachint a bhfuil sé ceart go leorach ní flár ní riach sé gur mórrán ann nóair a leannig an bhirrtacha haris an déobh líne ach an áiríomh ní flár gur níos móna san an trom cúise go leor na himimeóirínis meachta múl cíine agus bhfuil a réiteoir a ráileotha go méid an imirt stadathe a fed tamil. Ceapas ná agus ní ró cinnte, ceapas go bhacha córa a dhéanamh duine den bhuiin Laoise a rá go raibh sé gan aine gan úr lára nuair a híonn sé an dá láimh amach ach well tá an lán chúlaí tá go trasnainis cíteoiríonn captéan na fórne agus an tleige dearagach a haimh siúd sean rud scáin is dhéanamh ha mí caint ar bheith Iománaíocht ar heachtain na nolog a sé fuair agus damananta fuaransa I lár tíre caiig na himimeóirí seo fanúint te cai siad bheith súpláilte nuair a osnóig an imirt ríis an réiteoir teach sálansa in dro fiachart bhfuil rodí ceart caintisteach san gléas méadathe gothatáige an siad go léir ceangailtil lena chéile go teicniúlanis ní bháin ar a Páirc ach go dtí an taobh líne comá. Sé ó ain ón galibh siúd teacht trasnainis well go leor taithí go bharsanis tá cléamháin déanta hena féinige in san Mhórdha seo. Bhí sé hála Lúndan, bhí sé ar farcmhí áráin I Reislab nuair a dimir cuman Néamh Gabriel le túrín bhío an bhí sé chaite. Agus gan áras tá glór taithíine sé geisiúd tá sé ar a banéal idirchúnta ón líon 2017 agus bhí cléige sa trenáisiúnta comá le chunta a chlár in sa tulach Mhór í Craobh le ífáile agus hísan san ar farca bhrenig I Bortláirge comá agus well díonn sé cléthe gréibhlein I gúige ola má higann tú leat mé sin nuair a bhí éintrim I gimir tú gréibhlein im líana nís duine ber trúr eile teacht trasna na Páirce fiachint an féidir le éí anamh den imimeóir atá hísan san gortathe. I lár na Páirce gar a deirm ní mór a bhí ann tá dáir an le chéilenis ngá bhúil cín I mthe lár na Páirce agus well tá duine cearar séir agus trúr leis na trúranis leis na gansa ifigiúla ar más má leat ar an Laois nó ar an banistíochta an Teampall Uachtarach. Gan áras de bhúdar san, Craobh hebredáin im líana comá, anna bhuacha ar carrig swans ó carrig na siúre, dó seachtaíag le héana ceardaíag. Agus an san, can mar spórt a bhíocha sa chluthe
sa Leathcheannais I gúige mún. Bhuaileidir le muilte í Ceallacháin ó chunta an tláir agus bhí rudaí anna gharda chéile fé trí carúir in Climax dénómat methe sa tarna le de brunach an tarna carta buí de brunach an tarna carta buí rinne dus na himireorí ó chunta an tláir os na muilte agus de díbriag siúd agus an san hostig an tarna himireorí garagóid leis a réitúr fuair sé carta buí agus Leathcheannais an aragóid fuair sé carta buí eile agus díbriag an sanné. So dimríidir an fehinóma dennach an glé le gan acha trúr déagacha agus sa fehinóma dennach san de géileidir trí chúl is 7 gúlín gan a 2 gúlín feitecha in san achar san agus chun rudaí dhéanamh níos measa teachta dro deireadh na himire nuair a bhí an torra sa léir de gachéige agus sa léir de náil in áiríomh de brunach an tríú carta buí bhuiile hanig bhfuil as an imirt in áiríomh mar sin de críochtaigh muilte í Ceallacháin le dáilthúg ar a Páirc trú cúigear díag a bhí go Teampall de bhuileidir leasas agus de bhúdar an chléas anar trí fethe le náid a cúig díag. Nis tá an timireoir bocht atá gorta I gemacht an Páirc hín táin ní maithe ling éiscin gorta ach ní bhfuil éiscin a fágant láthir a chaham as bhile hín táin agus sinné atá a dhéanamh inis éad lucht. Banistíochta agus lucht leis an Teampall Uachtarach agus an timireoir a úmpar chun na taobh líne acu. Ní lisagum go fóil céimhéigh teachtas deach acha anna bhólamhas á áige od slúatá sa láthir. Beidir go bhfuil an bhfuil tían den seastáin os ar ggóidansa Feart Mhórdha bhfuil sé lán agus bhfuil mar a deireadh mósa Hispántacha don imireoir gorta agus ag gemacht an Páirc. Be mín réig le tasnúin is tá Póla mar acu hálansa tíreach os ar ggóir a caint leis an Mhaoir ní hé Póla mar acu dán ach imireoir an Teampall sné Gavin Ryan atá leis a gceansa a bhuala. Gansa cílchuine ag imirte gine champíní cílchuine. Bhuiile bhí réig le tasnú. Idirmheánach bhfuil Gansa mar a deireadh an gríons na súla ní hamháin ar siúdach oring na húsansa in sa Mosca Craolta. A ceansa díreach cuscéim nó gó nó trí lasma den lína 65 méadar. A thochrú féin. Ar a líad cúig nómad freise sa chéad le. Éana ceathair le náid an trí atá ní seán. An ceansa an búilte ige Gavin nach sné ceann san mehéir héamh na láimhe clé. An céad ceann curtha ar mú ige an Teampall go dtí seo ceann a béide curtha mú ar héimhile na Páirce ag dún feachta. An ceansa am go taobh san na Páirce bertan san ó cílchuine an pasláimhe siúrdaí an Chulmáire. Oscailíonn sé siún na gúlaíonn san a haíonn sé trón na himirithe go taobh eile na Páirce ar an thlíthán ar dheis. Ceann feitin istígann san an lár na Climax teachtamach an Teampall ó gine go duine teach siar díon Chulmáire. Chulmáire teachtamach leis a gceansa sné Ciarán Seart, téan Ciarán Seart fada. Steach a lár buín. Ceann piocasúsaigh na Timbradaigh an sellmheach Mhaoirdacha bhfuil sé chailte den réiteoir a Páirc a géir. Leagad den imirt leanúnta raig. Mar denim sé ducharóring na himireorí anam amach féin rian an saach an ceansa dog glanta go cumasach ige dúr feta dulchan cín harlár na Páirce ceann mór grí an ceansa na titim haris an drasnán sin cúlín inspiráideach an ceansa na teachtó desdun dasún ó din I rúthar 10 méadar an san ólar na Páirce crín idir na cúlín. Ceann go taobh san na Páirce hagan an Pasco fada nuair se le Niall Grant beáín slí a dhéanamhaige sa a chun sé ceann fadaisteach léite siirgadí Póla mar acu. Well, Curthadá Williamson an tá dearag leis béidir gur duine go Cluiche ag an second son mar bhí sé
Domhnaigh sciumathe ag Pat Ryan. Cúlbáir Tráchtaire, Paddy Hogan. Isteach an drona dosathe. Slittar ar a dalamh, céifioch ag súsa. Chun cúlídal Díana go maithan san Dían Craobh, agus seachúing amach iad Niall Grant. Even a cúigach a hafa geach ag immer terig líháin clé, Anna Garden Devlina, Harisha Devlina, Buntáiste, ag na Timbernig, ag a Teampall, an Council is le Bólacha, isteach a dro chúl vaniste Laoise. Isteach sa Ghrian. Siar hagan an pass, begáin in Slíon san ag Niall Grant, ceann fada bhóla ag Niall a ceann sa búna tíir cúla, tagad Chenús, tosaí Tráchtaire, an slittar in a láimhige, díanamh go ma, Paul Shanahan, cúlína bháin feitig a Paul, ceann sa trasna ó dianta, agus cappa go maithan san, ag a Teampall a dulchud cíd, Cluiche, an adóg sétig a réiteoir, cappa Craobh, an cumán a Tráchtaire ar gúla, ach an réiteoir na dúrim gur numarcha cúiscéimena, agus, well, bhuiile sé amach atá ann do gún feta. An héimhin in the Páirc, snéad búna hománaíochta go nastríon agus go nathraíon an chluthe cótápaigh san ó héamháin na Páirc go dtí taobhile in the Páirc ach go dtí seachúing na Timbernig déanamh go maith i ggéirí an ceann san na glanna tá sé fós a go bhfuil sé caiinte níl bútar leis ag fearn am róg an gorma pas láimhe tucaigh agus é titimáise rís iad a seasamh an óid agus séire an úr se an adóg ina bhábhar siúd agus well cosint bha chafaráid san ó bhuachalí hibredáin. Cansa, leistigh den líne 15 méadar lasmod a stúan na pelle. Niall Grant. Ní hé ach Gavin Ryan ar is, ceann fada, ceann san na titimérimil na Carnoige, feristigh an éanainn san Darragh O'Neill amach go lár na Páirc, lád of lacháil dianta an báta san ag a Teampall ach ní réirig leha lasmhaid as go fóil ché go dagad sé an núsa sa seansar scór an báta san ach an tanna ceann is churthamúcha san béidir churthamúigh an dáthíomh có fada leis agus an Cluiche arsúla beagach fehinómad. An imirt strúd is go gúlbáir go taobh san na Páirc agus Robbie Welch a churisteach sa spás an tosaí a Tráchtaire scileálaigh a léirú an báta san aige agus é teachúil teachmátar ó aige fós a teachtain snittar well beagnach gur géil sé an puck séir níor dhéal na neiscudí Niall Grant có fada isteach a lárbaí ceannaí deas an báta san seansan is ceann fuirisciúir an báta san ag canar feithaíach an ceann san dul amach ar thaobh na láimhid clé an báta san sin tícín churamúis ar thaobh a bháin is ganach péire churamúig a déhile ceann gear a thógad ag Paddy Hogan an úrse agus an tosaí a Tráchtaire agus éimithe trucas isteach a lárbaín an snittar caiinte an san FA second Raircate chaáire as a fighter naising a Teampall the council fan na Cliáin Howland de Wellenborg an Cosantor a Tráchtaire with Cluiche dianta an snittar ar a dalamh an imirt le Uachtarach an adóg séite an bratárda agus an bhuiile slasa brunta ar gún Feart. Council díre chlasmad den líne 15 méadar héana ceann le náid a ceann atá go an Coulson ó Pat Ryan idir na Mhórdha isteach a lárbaí le hagan an ceansa dianta go maith ag na Cosantóirí caméra go bhfuil bad a thócha leis an líne leachúil atá ag Teampall pas isteach dianta go maith ag a fearse teach mar luachseo seanacháide dul isteach an dro chúil fear ar a dalamh an slittar a dul isteach as a stoppa ag an gúlbáir féire ach de réáras ach gur duine Cluiche ar an dosaí agus a lí isteach chun cúla dhéanamh aige an báta san. Dá láimh churamach in isise go dosaí as ará go nethar cóideach nach neanna sé feice ach an réiteoir a sé caiith leis agus a stóla go bhgífar an ciad cárta den Laoise. Fear na Galí fear an órán bhuair agus an ciad cárta don gluthe brunta ar 10 dun.
Shanachán a hostig an Glúiseachsan, a bhí Páirc sa Glúiseachsan. Well, seans again is Cerachúlína chuid an na fórne agus cégur an scóráil íseal go mát a sé duchar a rá gur dúbal scór na tá an mar níl an méid san atara in san imirt atá feice going in san tríómad go lehead in san chéad leis a seans an is isteach a drócúil bhanis den Laoise. Gon dáireach denna chorhamú ig an Teampall ach an count sa seolta go patenta haris an trasnáin ag lúch ó Shanachán agus tá 8 gúlín is go héana cúig le náid i ceathir. Ceann garid a rí seo Penny Hogan agus an son ceann fada ó Adam Byrne an ceann sa titim an nuas agus dianta go bhas an éan son ag díon carú don Teampall cael sé seo tá seo chuing cael carni dul chun cín anna gard an déimhlíne ach a míonn sé uig haris an déimhlíne an brat chun an ardan son agus beag builis lesa amach ag a Teampall Uachtarach an Drombán. Baile beag mar sé Teampall cuaighnú 6,000 las mod a gúr le séile is tígal ár chunta hebredáin mach a mé na mún. Champagne na mún leis a gceansa a hógant. Niall Grant ceann brad tóca gisú amach ó scór a tosaí fébrú lena choise chun sé ceansa amach ach dianta go deasig Robbie Walsh do hún Feart isteach go lárbuín an tanna íarach daíonn le dara Coverdale an ceansa na fiocasús agus ó éiles an skill aspetige na mar chun slitar aspetige mar se agus é feitar na go Drombán nó ag an Teampall Uachtarach bhfuil Cluiche dianta tá ach a ríis an réiteoir díon go bhar chun scéimena de cheapas go raibh stracailt siúil an balta san ach nó an réiteoir na dúrim go raibh seansaige an slitar a glanna níor dhéon agus go rinne chuine a gcuine an Teampall atá an ceann san le óna beáinín cabreacht an san agus é caitisteach aige ach seo chuig é chur nební tá dún Fearta géirig an ceansa na bhailiú ní tamil an fuair a réad scór a ceansa an lína 65 méadar fearna meáhagna me an talún tairigh de fan na talún an san féire ag dún Fearta íireach mór fada an úrte ó dara Coverdale ach a ceansan i Prama agus cífá sa Framansan cé có marmh is atá an Páirc agus ní héanúna go meach sé marmh taréis sin díle báistí atá feice going le cúpla lá nuas an saoilár na tíre. Mach go lár na Páirc a ríis tá dún Fearta teachtasteach san imirt le nóma dúgónús ceann a dró chúil anna ceann an balta san ach a ríis irid de fríde ithe agus a ceann san a dul lasma gá ceann an íige chéile san bheidir san luachmhar ag dún Fearta a bhíar an le Gréan sa más éon gré táin tá sé i bhábhar an Teampall Uachtarach ach ní mór é a ceann fada se i titimisteach a drón cúil Teampall Uachtarach amach chun tosaigh óg lúfar agus well ar a deireadh tá slitar ar a dalamh tá sé go dosaí tá sé canar feithí ach an ceann san i bheitthe haris an déimhlíne agus beidh an ceann san a teachtamach do dhún Fearta. Teampall go é trúcha slatamach ó chúil na gat má smailad an ceann san geartha agus geartha go má isteach a lárbuíl a sé go bhhear sa gansaí dómh mar a deireadh i ceann san búlta isteach ag Sam Hayes a drón cúil bert de chúil a hÉireann san chosantóireán go láidir lábhreachtaigh a réiteoir agus túra sé an bhuiile sé isteach an san ní leis an chosantóiréis sin istóirim gur Gavin Ryan a bhí gerán an balta san ná raibh príng in éachar a hónach tá sé feice agus tá sé brunta agus is anna bhí híomhá réiteoir agus é Tráchtaire athrú aigeanna Mhaoir cinenne. Chansan is ag mar a deireadh dún Feart an scór seo a chungú ní bhúr na scór le tamil ach tá sé feitéis ag Anthony Ireland Wall haris an drasnáin. Gá nómad nó mar sin fácha ar an glog go le hama ní chur sé únarm de bheith chuig nómad bhreise leis in san chiad leis seo. Ceann fada ó gúlbáide ar an dahad sláta titim tá sé feitigh na cosadóirí ach an san an húcáil
agus thuáil anmhaid dianta ag an Teampall Uachtarach pasamach go dtíon taobhlín ag géirigh spásanna aimimsú agus a Craobh ar a báirt seo anna fescadóta fel leistigh má chéad sé a déanamh isteach ar a ghúil Cluiche dianta Bautasson agus inis dara Coverdale ba chóirteach sé dara cuaramachí facalig a réiteór na seo céad a bhíad I just strachalta níos an Bautasson ach sean sé seo inis do Leathcheannais an bhearna san de cead a cholín a choratar a ríis. Héana chuig le dáid a chuig atá chuig fé láir. Agus cafará gur hocrig an Teampall Uachtarach isteach sa chluiche seo tar éis dóibh an cúil san a gáin ó Feart Ryan gur hocrig sé sin siad bhí dún feart beáí níos fear na iad riimi sin ach mar denim dag an cúil san ar a gúmpórdéad agus iad níos fear. Ó hin. Leathcheannais. Cuaram na mudí séire ar a bhersa. Trucas slatamach an gúil. Hansen a óige. Nesnas, Harish a Drasnan. Anna Chulín an Bautasson. An Billimach inis de tógantí Paddy Hogan. Paddy. Ceann Garrett. Agus an son ceann fada ón lá cholaí Idirmheánach félan. Ceann a gramú san éireann san ag Teampall Uachtarach agus seo chuin ferrata feicálaach sa céad le Niall Grant. Ceann fada isteach a drón lína lá tosaigh fearristigh an éanaar. Sin job uigin a chanáí de i géad tosaí agus bertú trú na hosathe Teampall agus seo chuin dúd ferta teachtamach leis an gceansa ferrigáirí ferrata ag teachta nuas ach a ríis an na consultóirí agus an job a dhéanamh go slachmharacha agus an son pas truc a méadar siar go dtíon cúlmáire. It sin na gceanán mé an pasna siar sa tacar agus sa féilgéalach agus anamh cífa le héad in san Iománaíocht a ríis an consultóir sa bheith siar an son ag dún feartach fear sleánathe seansón Domhnaigh an a scór a bhechansa agus an a scór a bhíon san don Teampall Uachtarach den bheanalár na Páirc an seamach de sleánigh an na consultóir má dhéon bhí sé ar a Domhnaigh búilt ar a Domhnaigh truchas slatamach ón gúil idir na cúlaí an a scór. Dúd ferta go háir na ríis búilt a dús tosaí a Mhaoir Feart consultóir Teampall a ríis ceann san le tocailt as a Climax más féidir a le héad a hÉireann dhéanamh tá sé búilte ar a dalamh agus déanta go bheith ag Teampall Uachtarach agus an imirte chur go lehéile na Páirc. Adam Byrne dí Paul Murphy ceann fada ach níorbh na cosacha. Agus isteach go fada leis an gúlmáire blocáil an Bautasson ar Ciarán Seart bhfuil seans an Ciarán an san Cluiche déanta agus bhfuil an don san éir ag an dosaí an Bautasson mar buntáiste an bhuiile séireann isige. Héad a seach le náid a cúig. Dúbal scór na ríseán agus cúig cúlín atartha. Seans inis ige dún feart an bhearna sin a chúngú go cead a cúlín. Carta buí leis sé hen san don gúlmáire, well, bégan da dhéanamh luathe is a luathe a gur duine go blocáil ar iarracht glanta hÉireann Seart vís a gur a bailán agus, well, ní thuirinn cíal, ní deasa ach cíalmhar beidir. Ní gá leis. Anthony Ireland Wall Howlas cóir an litir ai de Laois ar an ardán bhre atá sa ar Feart de Mhórdha. Ceann san bhólaigh Anthony bud ceann san mé amach ar bhólaigh is tólim ná féil níl. Dír a chleistigh don balla bhí córábeag igus na mair cúil maiáil ach idir na cúlaí idirmhíh. Ciarán Seart. Cead a cholín idir na fórne. Náir de loa. Na gramú san éir an Bautasson. Sin imirt spragúil agus anna gramú dianta an san ag Dara O'Neill. Agus seo chuig ar an dúd síri siad pas gan darmh in áiríad a bhís daach sa spás. Níor a bhéige áil ach fear
in san ganzi leis na dubh agus ómra isteach an arbaín chansansa ag a Uachtarach ach beidir go raibh nummarcha ama ag Paul Shanahan an uair sin an tanna hansan is ige mai se an sellh glacha ar neis ag an Uachtarach ach pasar stréadsa agus seo chuid dún ferta caiidána himar ag ardú in san downbreisian san sa chéad le ó ceann Tarrington san buile Drom an san ach a réiteoir sás na nara bhí bhailí sin éachar in iirecht Robbie Walsh agus buile séir bruntaige ach ní leabhar ach buile séir. Gavin Ryan nachúlaí láir an Teampall Uachtarach. Chéige chuig slat amach óna chúl féin. Be ceansa titimistí in áit anna ghain séir a choscór chúl a gún Feart. A thucarú féin. Titim imel na Carnoige agus é blachála go má cosan bha, cosan cíalmhar iad san ag dún Feart agus, well, slitaracha tauntaisteach sa chúidead san de bhí dara an éal dara ceansan lármaín cétá tacleis an a gardan déimlíne tócha haris an déimlíne agus beag builis lesa ann den Teampall Uachtarach. Ferramháin ar a dalamh an Mhaoir déimlíne istigh an a lár an san ach well, leachar réiteoir éad citarúnta an san agus dan séach chuig beag builis lesa ann inis ag a Teampall Uachtarach iad cerachúlín chun na masa chuig nómad don cútih gortathe imire inis féndrása baiáil ar an gortúsan a hála tríis dénómad an gluthe agus cheansan is le gara agus dianta go má seanacháin isteach an arbaíl chéteach an éáil cosantóirí bhain is stoilm agus an ganas bertacha an slitar ar a dalamh ferigíige ardú Paul Murphy féhrú hÉireann san chun sin pas go fada le Adam Byrne go dtí an lácholaí go dtí Diarmaid Phelan captain na fórne agus éiríonn leis na cuit an council a chun amach go taobh eile na Páirce Meán san ar an Teampall Uachtarach agus an slitar caiite fa secondige an tosaí ar a dalamh an san an pas á thuirtige an iirecht lebideach go maith in áíre bheith heilige isteach an báta san agus buile séir isteach a bheith ann inis do gún Feart agus seansacha just bear na dé chólamháin a ágant idir na fórne. Réiteoir an leorín beag go maithaige bhfuil sé déanamh tic nó déanamh just stróch a chur lehanim duine éigen na stólam a bhí an san agus focalige ag glúisteanna dus na cosantóirí an san agus an buile sahanis le tógant ag Ireland Wall éire falla a bheith. Las Madalina 15 méadar. Agus é sin braachrín an báta san agus sé mar a bhí sa cappa cúl glan idir na fórne inis cúl agus seach gúlín atá ag an Teampall Uachtarach an Drombáin a náid seacht ag dún Feart lehama siste an sahagaing ag Bortlaoise is ganna cúl idir na fórne. An dáir an Leathcheannais sinne lehimir tin over Council bhfuil sé mé haris sin drasnán héamhéile na Páirce tá go daid blátasí déanana go maith aní asar fan ag fionna mairí a fadir an spiach agus aimsú scór áling an bátasan. Bhí léim lámh crochta na aon ní mar sin seansás go na cúil agus mó an na cúil go dú ar fad an bátasan. Dagan an Council an nús có fada le Páirc Green ón Líán agus an scór ag an Teampall an bátasan ón bhar go bhfuil
Gortú Harlan san is beag dar Brishélen sa hagin mar ta bhí fuin dún farta. A Mhaoir Páirc ar a líon trí nómad sa bhí táis ná túris ná an Ráirc bhuachalí Humbradáden a dan is sticks na Seomlí festas bhí luch leanúna chun farta agus iad i gé Pierre réiteóra na dóga héad agus lechara slétá dieta agus an tanna le féláin tóla is agus an chéad clibirte a bá iláir na Páirc bhfuil sin feite ag well bhí sé fa second an ag an Teampall Uachtarach ach anis an úr se an dóga héad ag an réiteór tá sechanna chahabisteach atara sin dietaige céhiúchaige amach leis an bátasas tá le go bhfuil sé ag na le an so Humbradáden an council cainte ba se a se ar dreibe chumada na slitar lá cófóra sa tá neomhagaig well bhí gáin an Teampáil arsúil an bátasan agus an builis bronta isteach ag an réiteór agus seansanis ag dún feart an bhearna a thuirt isteach go gá cholín ag tús an tarna lethe. Anthony Ireland Wall is stáilú a thucaigh an ceansa. Bhí gáinín gaineachta le déanamh aige leis na bróga. Hé Anthony a bhí gáilt an róig tá Anthony lasmad an lína 12 méadar níos leis a ceansa a bhóla. Tá thocrú féin agus an ceansan búirte isteach a drá chúil ach an ceansan meheamach go bhí sé de grím cumáin na stólam duine na cosantóirí dar iad sé teangamháil cuí lena hÉireann san ach jo siad seansaile ach an uair sé cahal cairní a thucaigh an builis 65 méadar. Gríonn san mar a deireadh slach go leor agus tú fiechad isteach a drón na gúilí a sé díreach os ciún áras an LOETB ansa ag chuigeann na Páirc ar Feart Mhórdha sin búnta ag cahal cairní ach níl éon rathair a gceansan ach an éad. Gáireacht ar chúlínacha ó bhuilí ar ó dalamh agus gan ceachtarcha slánathe. An buileach is tóca gearid agus seo chuig an Teampall Uachtarach a dalar nónsaí. Litar is túirlicht feite ag Domhnaigh agus iarracht osciúil a ggóil ceandaid déanach isteach an dróchúil ach an réiteór bhí sé díon de capas an bátasan ar Idirmheánach gur bhra sé gur raibh tairg tarsúil a strachar tarsúil ag an gosantóir ag captéan fór na gún feartacha beidir nach sin an chúisgur héad sé na dó go bhacha sé dara ónéil beidir le buile déanach an bátasan ar Idirmheánach Grant agus carta buí bronta ar gara ónéil dá réir. An ceansa buile déanach a bheith sa tóg fréad snáit inar thuirlingan slitar leis dig den lína 5 méadar agus an ceansa a thógant inis ag Shanahan ó díreach slat nó gó nó truslóg nó gó lasma den lína 5 méadar. Le haimach ceadach cholín chun na masa, 3 nómad is 5 second an tanna le mé. Ceansan búilte airis an trasláin. Héad a hocht le náir is seacht. Nis céanach Mhaoir is clethe íseal scóráil atá an sahagaigh agus well a réhfuil na Páirc chunig mar cúpla ceanna mé heamú gún feartach an ceansa is agus iad a brúcan cín Sam Hayes a déanamh isteach slitar well búte ar náis agus ní éonúna go bhfuil cosantóirí an Teampall Uachtarach go bhfuil bras ásta agus iad a pocléimiigh le háas le cinenne an réiteóra an bátasan agus réiteór a caint agus well go leor cainte a dhéanamh go leor scríóireachta a dhéanamh well cai siad bheith córamach nach an ach cartaí buí a cífar agus is stóla an uair se gur fin mehanní a fuair cúlín amháin sa chéad le dá métheisteach i leabhar an réiteóra. Gansa le bula agus búilte fada go dtí lína lá tosaigh teachta nuas cosantóir á léamh cosantóir á ghána
Isteach go dtíon spás ach an cosúir sa bhreis ar héhhéile na Páirce ag an Teampall Uachtarach. Sus fada Cliaháin is a raisiad go ceann san anna gardan déimhlíne methe haris a déimhlíne níontach Patrain an ceann san na chumada stig agus tuchaigh Diarmaid Phelan amach leis an geansa I ghearra. Isteach an árbhíl os a giún go léir tosaí teachtamach dianta go an moltas san ag Fionn Mahoney ceann san á bhólaige isteach a dro chúil agus an ceann san seolta go patanta haris an drasnáin. On a score on Baltason ag Fionn Mahoney. Climax go taobh na Páirce Timberach agus pass áilige pass siar thugad Jensen ach a rís buile déanach búlte ar a Domhnaigh sínte ar a dalamh an réiteoir bhí an réiteoir a fíochatain chunig an réiteoir cad a hála an Baltason nó cad a dhéana sé. Sé siú trasna Laois sé leis an Mhaoir taobhlíne a bhí anna garda chumach airig an buile déanach san isteach tá Storin go bhfuil a fóca á lorgaige tá sé siúil agus ní fláán nó náfuil cepas go raibh fearraimseige ach níl agus tá buile séirnis ag a Teampall Uachtarach Teampall ar lár na Páirce líne lár Páirce na peile más féidir éis sin na Mhórdha an líne nua lár Páirce. Well, truslóg nó go laistigh dos an búlte ar a déimhlíne an ceann san inis ceann dachar go maithe sethe fada go leor lasmod an líne 65 méadar comma cúldlan idir na fórne ceann sa búlte tá sé saide isteach a dro cúil agus anna cúlín anna scór go dó an Baltason ag an Teampall Uachtarach agus is stónam go é Gavin Ryan a dhéanamh bhart an uair sin dóibh. An Climax ó Penny Hogan i titim ar a 15 an áir na leotha an slitar meach an talún dún fearta gíri gé bhú Teampall Uachtarach cíáin amach agus an san isteach sa spás iad a dulcur cíd beirte chun san bhfuil an slitaracha stónam bhfuil a ceann sa bút ar neis a fe second ag dún feart agus san mechan lán san agus dianta go an Baltason ag Sam Hayes agus ceann isteach a drón cúil ach an ceann san an cuacha lasma sin trícíing náfuil aimse ag dún feart in san tarna le agus iad ceire chúlín le fánig tá bocamach tapig tóchanis ag an Teampall Uachtarach dianta go an beagna cumanta second row adan san agus á feite go deasig Colm Ryan a stólim a Colm tucha isteach in san chiad le ceann fada isteach a dro cúil beag ceann sa ábhaidín beag gara a cúil báin teachtamach bhí seans leis go raibh an second breisin sinige mar na chleannaigh an slitaróig ach an san amach lár na Páirce agus an seileh ar neising an Teampall an na briseachaí a stólim ag amach le buchalí hibredáin in san tarna le go níise ar an déimhlíne Howland san ar an dalamh Howland san ach an bíp na míp son réiteoir ach féire an adóg séitige agus éis leis an gló a hagan ó lucht leanúna an Teampall Uachtarach agus seansan is acu san géadúir sa chléir seo a meacht cúig cúlín chun na bhasa. Ceansa anna gardan déimhlíne Teampall 10 méadar nó mar sin amach ón mun líne agus well mar atá siad á bhóla fan lé ag Uachtarach fuair sé ceann ón Idirmheánach insan ciad le hísansa os árgóir. Háil ar héhhéile na Páirce is agus é á bhóla isteach a dro cúil an bhailmhúr. Mhórdha búlteige cúil báide feire amach ach an ceann san well Malacht an Tráchtaire a chur thugam ar lucha seanacháin an Baltason fanan an scór mar a bhí ceire chúlín atartha héan é le náide hocht. A go ríis an béidir coníalacha nó cuasaí aimsire féinara an ceann san a bheith a chailiúntan san ón bocamach garid ag dún feart nó a cheannig an slitar amach ó lá nó ó chamáin
an chosantóra tríis den gúlbáire Paddy Hogan pass a chur chuige ón muile amach. Gartha go háling fad isteach a dro chúl ige dampel ach bhfuil slither bhfuil chanscainte go ha sé na ggéirigh bhú hÉireann san tá daránéil tá sé féhrú tá sé go dampel siar a héad siad tá sé glúg ó seanacháid ceann san chomhfada leis a bhearlár Páirce ach íireachs féhrú an bauta san agus an ceann is seola a héad na láimhe clé ní raibh atá an bauta san le Adam Ryan. Rís an slither a túrling sa lína lehasig an úrse dúdfata a bhóchan an ceann a dro achad. A rís a dro chúil ní lóra sin ní lóra échor a dro chúil cadú échor haris an trasnán an slither ige dampel ón muile amach an ceann léite go maith daránéil isteach an árbhíl pasróada Dianta go ag Teampall Uachtarach a rís isteach sa spás agus an spás an líonta is a caiad a dulcan cín an ceann a drón ag bostííacha mátá galar an bhíchran is a réamh amháin tá sé tógálaach ní fláir mar sin tarna ceanna níige chéile héamh na Páirce. Cenne cín chur mú ag dún Feart sa tarna le péide chur mú ige Teampall Uachtarach. Seo chuigin is sin ihrí ceir sné dara Coverdale Bailis dulcan cín chunach mar cúpla ruar an a bhaige sa chéad le. An ceann is a rís an cosantóir sa bhreis hÉireann san ige Teampall agus ráid sé seo siar go dtíon cúlbáire más féidir leis an cúlbáire éaghlana an tá dearach leis an cúlbáire agus an ceann well an leis an bas siar go dtíon cúlbáire is féidir leis a bheith daid téireach ba bheag dar sé marfa chuúir sin. A tagar a ceann go dtíon Seanacháin sús go taobh le na Páirce. Bhí sean san úair sin le chéarán seart go raidh leis imhréhéan an céad stoppa a dhéanamh agus an san ó ceann lecht go maithan san ó gúnferta i teachtamach go lehéile na Páirce fearspára húsansa ige Teampall ar an déobh líne cad dhéanamh sin isteach an dro cúil ach an ceann san anna gardan cúil ach beagáinín rógheara gan dóhan feola agus an ceann chur amach go taobh san na Páirce. Dianta go maith an úair sin ag imir de an Teampall sin é canar feí ach thug sé cuscéim a bháin rómhór amach haris an déobh líne agus beag builis lesa ann do dún Feart atá seansna caiilte ag an dáhéamh níla cinna chúlí rétara ceann isteach an árbhí lé an gearras fear chuna cumar riamh agus é bút leis a fe second ag an Teampall iad an dulcan cín seo chuig Luke Shannon isteach sa cúine ach na cosantóirí go téan hÉireann san agus Dara O'Neill leis an ceann na glanna isteach an árbhíl. Well, na corpach ar a líne mar a den sin an san ige Teampall agus sin éon difríocht na smó idir na fórne an cíchlas chun imre atá éiscinnte go ó Teampall agus cuidig gur chaladar Paddy Phelan riimiseach le an san drogortú i láran chéad le comma ach an cíchlas chun imre agus fún imre ortha an líróin le chahabhaisteach den slither le chahabhaisteach ag an réitóir an báta san tá sé dún Feart ag dhéiring teachtamach Charles Orleans an stiger ag Paul ó Seanacháin agus seo chuig an ceann san tóca go tappa go taobh na Páirce ag íringe Anthony Ireland Wall a thuirtaisteach san imir sé dechar é thuirtaisteach san imir dúir a bhí greimh ag go san tóir agus beag buile séir ag dún Feart an úair sin is stóilm gur bé dín carú a bhí well beidir róchóramach le na láha ag sé a túirt aire de Anthony Ireland Wall. Ar denim ceir chuúlí atar ceir chu cíú tí cín is smó a bhí atar an tám ar fad beagnach leislí sin tanna le agus seansanis ag Ireland Wall go déidir an Cluiche na scórna a thuirtaisteachtaí éon bhuiile bháin éon cúlína bháin agus é sin chun a haris an drasnán ag Anthony Ireland Wall. An buile amach is de Ciarán seart dun Teampall Uachtarach. Cluiche táachta go maith. Fear sleanúin san ach siar díon cúlbáire héanaan pasarís. Cadú bheith cuarbach leis an imir sin ach tá an drumba atá an Teampall sásta leanúnta raig leis siar go dtí Mike Lavery
Mike Lavery, Oscalian Mike Naguli, Erin Lina Dada Kuig Bader, Cownard, Cadémar Gramus there, Hudson Egg Dod Farta, Agus and Shellevach Madisha, Farah Broken Keat, Cliiche Hudson, Cadémar Gramus there, Des Dunn, Agus and Craobh Darragh, go hard there, Alla Teddy McCarthy Fado, Inganzi Corqui, Aksha. Leathcheannais Idirmheánach na hÉireann na bliana feithe cúig. Dúd Feart agus an Teampall Uachtarach an Drom cool idir na Mhórdha, Carú in a Clig Fáca, cool Mhaoir Dúd Feart, sin é Paddy Ógáin, a Tráchtaire leis an gceansa a bhula, bhfuil se fada gáin ag Paddy, bhfuil an gceansa na cócar héad na láimhe, bhfuil sí an cúine, tagad sí an ús, sté an tanúin tránóna, go bhfuil an cúine búlta, ige Mhaoir, ach ein búlta ar nás agus fin mehani, diantamh go maith báiltasa, tras na héad séisiú, láhansansa, an réiteúr an séad in a fedóige, Bhí raircige ar chana hála an pas trasna an cúil an tosaí agus é régle léimt chuige ach an son an cosatóin a réimeisteach a chúlaid agus an son, well, íbe sé an talún a luha is a dhéin becinte dar a bheith ach rud amháin in aigene ag an réiteúr agus an carta mí an runige ar Niall Grant dar éir ach níos táchtaí ná son an buile éirice brontaige ar gún Feart agus inis cé hócaigh dó bhé hí Oné Paddy Hogan atá má I mé amach chu é Hogan the Stirling gur bad Paddy yeah this is the other checking it they bhíach sé Paddy atá agus well Cosatóri bhí heisteach sa cúlar héimhir in the Páirc seo buile the cinúna béidir cúl glan idir na Mhórdha hÉireann é le náideann é tá cad é beag seach nómatí go bheith íseal go dain fé cad é mar ábháil ag an gúlmáide eile tíarán seart well it is má bhuain an Teampall Uachtarach an Cluiche well má bhuain siad an Cluiche well big anim tíarán seart be sé scríofa is sílte in san Teampall Uachtarach agus an Drom agus go dain féin béidir istigh in úrlas éile comma a harú a dhéanamh ag dún Feart na Stirling go bhfuil feithe cúig sin é Brian McDonagh le Tráchtaire agus Dan O'Dowling ag imeacht an Páirc do gún Feart. Anthony Ireland Wall, Council Garriga, Stacken Drone, Coolach and Farron and Richardson, on Usain, Usain Kilver, I went a drum band, I guess I get jump look, Cosator Leathcheannais, agus a luhas a bhí sé sin ráite gom scuileidir an Shellam Ua agus é chutha Harris an trasnán agus náfuil a gá cholínis idir na Mhórdha agus cadé gá nómatíag fáca ar an glógus. Stálim gur Anthony Ireland Wall a fuair an council taréis an pascuilte in áde luhas a líide lehasigh an a gardan Dave líide fermeach an talún ach an Shellam agus an momentum a fe second gáin is ledún Feartan is péire chun derig atá siad cuidig an dromhlíon an irigecha dícálígiad ó Ryan na Shincher hísan san a gíl chune be siad a náis a Ryan na Shincher an blian seacúin ach an tíir se an ceist an me siad Ryan na Shincher mar hampíní Idirmheánacha club na hÉireann na bliana sa ach Beshir Hanash Pesh in Erige Ardu came a fight in Dirikoka. A council pick of the Dalav, skip of the Dalav, Diriko scorer Retora, Aga Shansaka, a Hortestak, the air cooling of on and Enish. Retor, well, what is it 18 to less? No money 18 to less. Ishe, Anna hopping at Santashe, Nakilish and Emet Kundakinihisha, Ayanov, Agus Shine, Yinshen Urshin, Agus a Stolim, Greven Carter Fadiga, a council begun in Father. And is Ig Dún Fearta, last year the lean and the pella, even if Fedo, Keishin,
Sinné Richie, Neacha Richie Takon Páirc, Richie Ógáin, Ceann Mór Fadagrí, Bólta ag Richie ach níl ráir an Éireachson agus daíonn sé sin le luchta bradáin atá site hálós mo chóir amachchansa. Cad é denómat agus go le fácha it's an tléthe seo agus an tléthe idir gá ceann a bheith. Dói go de, héana é le degúlín an ceann sa bólta amach go lár na Páirc. Dúd ferta tactaisteach san imirt le nómatí beag an ús agus an ís an seileh bútacha i lár na Páirc. Richie a ceann san piocasúsaige pastíir go dtí na cólachaí idir cúlta tráidí Paul Murphy an a bhlacáil dianta ag an dampla ardó sé sin an bhisneach a Cluiche dianta sa deire as iad a géiring tactamach an puck léimirig san puck léimirig na Domhnaigh a dhéadfáhúirt ar inú mar há siad i gobal a siad a fáil bháis ar a Páirc dá chéile in sa chléir go dtí se ifir i fethe cuaig an sunnistig Brian McDonald a hainigisteach ó chéanamh do gún Feart agus é caiit leis an réiteúir bhfuil animile le dolisteach in na leabhar tá carta buí eile ardathe oníthe sin an slitar buí ardathe ag gafanóiríonn chun an bhuiile séir a thógant an ceann cad é 60 méadar amach ó na chúl féin cad Idirmheánach Teampall 9 méadar 5 méadar amach ó chúl dún Feart ní bheadh sé do gánaíochtaige an ceansa chur haris an drasnáin. Né nómad fácha ar an glog. Big an aidige, a Megan Crinnis. Tá sé a bhúla go deasaige, tá sé a bhúla go hálaige an a scór go dó. Sin canasíochtaid agus sin skill. Ceann fada mar a deireadh beagnach 100 méadar haris an drasnáin, cúlin ar na fórne, níos lú ná né nómad fácha ar an glog. Bhuiile amach tite mar a líad da hada cúig, náir de loha, leach amach ar dúis, betáil amach ar a dalamh, an Teampallach i dhéirig an ceann sa na bhailiú, bhfuil sé tá sé caiilte, agus teach chuig dúd Feart siar arís, Richie, pass láimh is siar, a go lár na Páirc, tactaisteach a lár buin, an ceann sa go téil sa na Páirc dianta go maithad málta sannig daránín is breile dar a dulchan cín, Cluiche dianta ar chara, béidir go raibh daoine go bheith súla na Domhnaigh a rá go raibh sé teardáil, ní raibh is súla an réiteúir agus sin éan duine is táchtaí mar is ina heileamh siúd agus ina bhéal siúd a bhí an adóg agus seansan is ag Anthony Ireland Wall na scórna a thuirtaisteach arís tí gá chúlín. Gá chúlín nó trí nó ceathar an méad a bhí atara ó hainnig an cúlsan sa chéad le ó Feart Ryan bólta go maith ag Anthony haris an drasnáin. Héana de le náid a héindíag. An tú gá chúlín chun le fánig agus buile éirice níiad farrá caiilte mar daon an cúlbáirig ar an seart daon sé anábháil go dón an óir i gúil an Teampall chun é sin ábháil. Ach an Teampall féimhrúis le Teampall 7 nómatí an ús formhór na himmartha ag tún Feart an féidir lo na scór ná le Uachtarach isteach sa chléthe an féidir lo well cai siad seansanna a dhéile ar scórna don Teampall Uachtarach agus ní léanún orm hÉireann áras orm a gur é gafanóiríonn a thógaigh an ceann sa dóibh ó lár na Páirc péire atatha. Mar a deireadh is sé táchtach an uair sin gur bheall buachlaí hibridáin gur bhealladar an Cluiche ó gún Feart a bhí géirí iad a flúcha i lár na Páirc. Cúnas ar Feart de Mhórdha. Big gló maimíonn sé seo haris an trasnáin bóltaige go maithaige bhfuil ceann san do amach ar éad na láimhidéise tá agus an seansan lecha lesra i gabhann cinúnach don Teampall Uachtarach. Sé nómad fácha ní le gá chúlín atartha. Has an slitar meach an talún a ríis. Tá na cúlathe ó sa ciún. Tá sé feighte ar náis ag an Teampall. Cad dhéanamh siad, raibh siad fada díreach ach ní léige hús
ach an cosintúir san leis sinné idir cair Dara Coverdale, Dara fan the talún, Count Dassensa, Chancenis, Olar na Páirc, Wilshire Meshis, Dian Coolina Vaughan, Tasha Meshis, Dian Coolina Vaughan, agus Canemar score on Bautason, O Desdon. Eachto chéadh le Gramuard san éir, Eachta le Coolín fada, Tídeag a dóiag, héna de le náid a dóiag, an Countsa ag dún fartaríis, man a denim. Beidir go bhfuil an Teampall Uachtarach ag trécha in sa Cluiche Richie tunnach ringe aimmertige ó haidir séisteach an Countsa isteach a dród cúil Táimín Cóharach tá go naid féin héana de le náid a tídeag Anna cúpla nómatan san ag dún farta ach mar a derim an bhrú á churacha le nómatí an ús agus an bhrú san well ráthir an bhrú is nóla go bheith cahal ó néil a chur an Countsa áris an dasán seachún na ríisiad a rís tá cosintóirí Teampall Uachtarach i déanana go maithan a teachta bhéile is litar a catú igan sannig Lúchá isteach sa chuige an cosintóirí plúcha an réiteoirí legat an nimir leúnta raig agus se chuig Daráníl an brúchan cí de dún farta fós a dulcan cí se chuig idir a chuig dóag des a chábáin darach but an Countsa catú igan siú siar hagan an pastá sé ag Adam Byrne ar a dalar Bert in Teampall ag dhéirigh slugga an slifar a cos sús fan a Domhnaigh an a gardan Domhnaigh ní hardó sé an céadúir ná an tarnúir ach féidir tanglíon cumán hybridach leis agus amach haris an lína hálan san ó scór an ardáin ceann ómad fáca ar an glog ní léar an atara héana de le náid a trídeag céimh a dul a raig go Leathcheannais na hÉireann nuair a bhuailí siad le túrín bhío nó éar óg na carige múide ó hÉireann an Countsa arnais ag an Teampall Uachtarach arís go taobh san na Páirc Bert cosintóir galach tosaí amháin beidir banistú níos fearr ar a gluthe dianta ag dún farta ar rodí le féinómad a dús agus iad a brú isteach sa gluthe cuidig go ráidir ceithre chúlín le fánig nílid tá sé tacha ar Cóharach céóig an céad scór eile be sé cinúnach se chuig an Teampall a tachtamach fós an tachtamach pas isteach go lárbíd a Countsa caite go taobh san na Páirc tá sé Tony Corbett sós isteach sa chuide sin ferta seach ar réad dróid litar tá sé a dadóg séte ag an réiteoir vís gom go raibh tuair seán airí cumán tu seach trasna san chun cor cumán a thuairt an gos maith go tú bheith agus seansanis ag an Teampall Uachtarach Drombáin tacht ar Cóharach. Níl sé seo furis na ní mar beagnach ar a Domhnaigh álan den Domhnaigh trúcum méidir nó mar sin amach ó chúl dún fart. Ó seanacháin, bhí sé go maith na builí séir a fanlé, chail sé ceann dennach mar se ón é seo an ceann le heisiíocha dhéanamh ar a gceann na chailse. A thocrú féin, secondí ganacht an ceann san búltaige agus búlta haris an drastáin is dólim sinné agus tá an Teampall Uachtarach gofach an cín a ríis agus gáin ómad fácha ar a glog. Se chuig an ceannaín gearid agus dún farta taclóha Adam Byrne a chur an Countsa trasna géirigh Richie a bhainteach Countsa Roard a Richie Teampall Uachtarach a géirigh an slitar san na bhailiú bhfuil sé go tá sé go iad an taclamach pas isteach go lárbíd tá sé fósacha ceann eile isteach go lárbíd agus an san ceann mór fada isteach an dro an tosaí éanaar thusan san i géirigh é bhócan agus déirteige déirte go hálaigh an báta san ag Patóiríon agus an Countsa námhóna haris an drasnánaige well fuair sé an cúl sa chéad le fuair sé cúlín chun 80 kilométer leis in san tarna lehansa chun an Teampall Uachtarach a chur péire chun na masa éana dóiag sin cuaigdíag a náid a trídeag a tá ag dún fart an slitar san go lána Páirc bhfuil sé bhfuil lám lecha ar a dalamh capas go raibh níor capan réiteoir bhfuil an slitar hneis ag an Teampall níl tá cumán leisciúil méidir leisciúil tuiseach a teachtasteach an san ó Tony Corbett agus sa déir an réiteoir a rá bhfuil buile sé ar isteach leis an chapáil san ag Tony Corbett
agus bhain tá sean san isig Anthony ní múrán am a fácaige a bhín san nóma Domhnaigh. Ní mé in action hálar a déh lína go fóil ach be mí na géisteach, be mí na farimachta seansaige cúlína chun idir na fórne. Go méidir nó mar sin amach ó chúl a double Uachtarach agus an bhearttéantaige. Cúlína bháin atara. 5 second atá fácha don go dá ann. Ní méad fé chlár na éon bhaide na éile tá ceansa cótáachta céanna. Is tá Diad fará go bhfuil áit an Leathcheannais Idirmheánach Mhaoir na hÉireann bra ar chéimhúthaigh ceansa an áirne leo an díana cos macóirinsa tá sé dún feart a dul chun cíd pascaní Richie agus é i ggéirigh an spruchaim siúil á na Páirce an cúlmáir Ciarán dianta go maigh Ciarán seár go taobh san na Páirce go Ciarán agus dianta go cumasachaige Niall Grant gáin ómata tá fáca ar gáin ómata tá fógrathe ceannisteach sa chuige tá an selevinis ige an dampel go fóil passisteach an Wheelchair an passan begáí rogarid ach fós an slitter ar a dalamh. Héad a dóigh sin cúigdeag ná i cardeag atá ag cún farta an slitter ar a dalamh ach féire pass láimhe Cluiche caite agus se seansan isig dún fart. An mébí an sang go ceann féin óma deile bhfuil nósa go Aimseir Paul Murphy Tráchtaire an Gluiche Paddy Hogan seasamh ar a lína 25 méadar féin. Nómad amháin a dun dá nómad fógrathe an é seo an sean Domhnaigh ag dún fart. Well, seo chuig Iarach Paddy tá sé ní bheith sé fada gáin be sé titim ar imel na Carnóige an áirne lua batáil amach in temsa ag Ciarán a seasamh an óid tá sé ag tá sé bhí sé níl sé ag buchaní an Teampall an san anagard an déimlíne an slitter ar a dalamh céoige fearadul síorchaige agus é feite ige na Teampall agus féire ceann mór grís scúpa leanómad fáca ar an glog an selevan os ar ggóireach bhfuil sé ige na Teampall níl tá sé inisecha fearadíad bhfuil tíisteach pasláimhe seachuig seansanis ige Teampall an Cluiche dianta taláh propta ige réiteóir agus seansanis béidir a cosán cúlín an áirithis ach aimsiú 10 second atá fácha áruile atá dhéanamhacha ibar a cehandiag i gimachta an Mhór sin é pólóíon agus na stóra gan ibar i féin atá nó Mikey ó Gratín atá gimach agus pólóíon a tactaisteach an ceansa an é seo buile deannach na cuimhlinte. Éad a dóiag sin chuig cúlín diag ná i cardiag atá ag dún farta, cúlín le fánaigh ach seansan sahanis ag an Teampall Uachtarach meach gá cúlín chun deirigh gá nómad a bhí fógrathe gá nómad go le atá imartha ó seanachán leis an gceansa. Ardtha, buailte agus an ceansan a dé. Haris an trasnáin, viidir gá chóir le bhíon bhirt an ceansa buailte amach a mína mé isteach an ambleise an áirne loha tá an selevíd ar bhíon selim second amháin san ag dún farta caiil siad brúchan cín an slitter éana láimh ag bóchail Hebradán agus iad san sásta an imirta chursús go bhfuil na Páirce tá sé dianta ag an Teampall Uachtarach an Drombán cúl is trí cúlín diag Omalán, Mór Omalán, de sédiag, náid i cardiag, ag dún farta, críomhrichte, a mahalar na Páirce, daoine ón dáhéamh, a mánathe ón dáhéamh ar an glúine, a bhain lecha le áthas, lecha le brise crí cartansa, chuoinnig gur seachtain na nula go bhíogaigh, ach anna chléimeánaíochta feice an saghaigh ar Feart de Mhórdha agus an lá le buchalí Hebradán blian úntach Hebradán a leanúint tréimh sínsir penne na hÉireann agus inis áitecha ag Leathcheannais Idirmheánach amánaíochta na hÉireann na Craobh ar an scór an Teampall Uachtarach an Drombán a héana trídeag ó Hebradán dún fart ó Chiilchonigh ar náid a ceardiag. Can é mar cléir? An dáir an Leathcheannais ile leimir tú nómh ceansan
Will she be a Harish and Dustin, and here in the Páirc, Tága night, blood to see Dinagama, on the Asser fan, Fiona Mary, a Fanner and Spluck August I'm shoe, score alling on Baltason. He named Love Crook tonight, any machine chance of score a cool, August Mo on the cool, good do our fan on Baltason. I'm going to count on the news. Go for the Pawnee Green only on the score. Again, Teampall and Baltason, the son, Idirmheánach. Counts on a Volage, Dachadro, Cool, Agus and counts on Shoulder, Patenta, Harishade, Biagnak, Shak, Domhnaigh, Ishal, good time fit, cut him on all vault, good goal ball, Richie, Tunnagh, I'm to get Harishak, and counts on Dachadro, Cool, Tommy, Coharach, Tága night fade, here the day.